na mandongani hita. Lumobi ma di na mangihut di tangiangta, lumobi di pomparan ni ompunta i. Asa na mangihut boi hita marsaripeon. Hami ro mandapothon hamu, boru nami, jala nami suhi hamuna. Mamboan dengke na mokmok, dengke sitiotio, dengke simudurudur. I ma na marhitehon di bagasan sadari on, di ari na lambok on, di parnangkok ni mata ni ari on, na mamongoti sibaganding tua on, sibaganding tuamuna on hita. Parhitean ma on tu Amanta Pardenggan Basa i, asa tu joloan ni ari on tutu bongot ma di hamu angka parsaulian, bongot angka las ni roha. Tio ma angka parnidaanmu, tio-tio angka pansarianmu. Udur-udur hamu tu dolok torutoruan mangalului angka jampalan na lumak i. Tamba bisuk ma angka pomparanmuna. Songon on pe dalan ni tangiang nami ro mandapothon hamu apala di tingki on. Sai ditangihon Tuhanta ma i. Songon didok ni situatua ma, tintin ma na tinopa, golang pangarahutna. Tung so sadia pe na binoan nami on, las ma rohamuna. Hata siborota. Jadi songon i ma tu hela nami, tu boru nami, songon i nang di pahompu na dua on, i ma di na mamongoti sibaganding tuamuna on hamu hita. Sai hatubuan ni anak na magodang ma on, hatubuan ni boru, leng sari matua hamu. Ditambai Tuhan las ni roha tu angka ari na mangihut. Songon on pe pasahatonku tu hamu ulos las ni roha ma on di hamuna, di na mangingani sibaganding tua on. Las ma rohamuna, boti ma. Boru ni on, pahompu nami. Siganjang umur. Jangan barita gabe, ganjang barita horas. Nyawa sian amang ni Angga. Jamani. Jo, itu sih, Gabriel. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari, mansai las roha marhite na mamongoti sibaganding tua hamu lae. Ibotongku dohot berenami dison. Anggiat ma tu tingki ari na ro marhite tangiang nami, Bongot ma na uli, bongot na denggan di hamuna marhite tangiangnami. Inganan parmiaman ni dakdanak na sahat tu saurmatua ma on. Inganan ni angka na matua na sahat tu na saurmatua. Inganan pangalapan pasupasu ma on di hamuna. Laenami, tarlumobi nang di berenami. Pos rohanami marhite di tangiangnami. Anggiat ma tung tingki na ro, lam ditambai Debata pasupasuna di hamuna marhite tangiangnami. Di basamu mangingani sibaganding tuamuna on. I do tangiangnami tu Tuhan i. Laengku, na basa dohot ho ito. Molo pe tung songon on dalan ni tangiangnami tu Tuhan i, apalna ma pangkorhonna jaloonmuna. Ganjang ma barita gabe, barita horas begeonnami marhite naung tabongoti sibaganding tuamuna on. Songon i ma hata sian hami da laengku da. Umpama, no, umpama, ke. Jadi, ala na marpangan nami da, tarsongon i rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Hupuji hami Ho Tuhan, apala di tingki on. Ala didok dope hami Tuhan marhahipason sian ari na salpu sahat di tingki on. Lumobi sadari on Tuhan, di na marlas ni roha hami, di na mangompoi bagas sibaganding tua, i ma abangnami dison. Di sadari i mansai las rohanami. Alai tu Ho do pasahatonnami Tuhan, asa paherbang tanganmu na badia i, di na laho mamasumasu hami saluhutna, lumobi abang on, lumobi di sibaganding tua on, asa parngoluan ni dakdanak na magodang on tu angka ari na mangihut, jala mangkilap sian na dao, manjou sian na jonok di angka pansamotan. Lumobi ma Tuhan di hahipason i, di angka hagabeon i. Tu Ho do pasahatonnami Tuhan, asa Ho na mangalehon angka pasupasumi tu hami saluhutna. Godang dope na laho sihatannami, godang dope na laho siulaonnami, i ma di adat sihabatahonnami i Tuhan. Tu Ho do pasahatonnami, Ho ma na mamungka Tuhan, jala Ho ma na paujungkon, jala Ho na paujungkon ulaonnami on, martak pasupasu tu angka ari na mangihut di hami saluhutna. Alai dison, rade sipanganon dohot siinumon sian hamoraonmi do jalo hami. Jumolo pasupasu Tuhan sipanganon on, asa tau sibuk tau margogo tumatangnami. Jala margogo hami Tuhan di na mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Tongtong huinta hami pardosa na godang do hami. Jumolo urasi dosanami na godang i, asa tama hami gabe hasahatan ni pasupasumi. On ma tangiang na husombahon hami marhite asi dohot holong ni roham. Amin. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di saluhutna, lumobi di hamu angka raja ni loloanami. Songon i patupa hami sipanganon. Asa hipas na hita tu angka ari na mangihut on, di na mangingani sibaganding tua ni abang on. Tung songon on pe nuaeng sipanganon na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe sipanganon na boi tarpatupa hami pargemgemonmuna tu hamuna mandokkon angka hulahulanami. Ba Tuhanta ma na manggohi pasupasuna, sidok boti hami angka raja ni hulahulanami. Jadi, Saonari ala dua sesi ulaonta on, parjolo ma hulala tu pandita ate. Sesi pertama tu pandita ma jo taselesaihon pangkataion. Baru tu hita annon. Sesi tu ikang, parjolo ma Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, di ulaon na denggan on, di mata ni ari on. Saonari hami pande, naeng pasahathon kunci ma tu hamu. Rekam. Biasana pardihaus do goarna. Berarti pardijabu. Berarti pasahat kunci tu pardingatta do. Jadi nama kunci sibaganding tua muna on. Sai anggiat ma kunci on mambuka ma di sude di kesulitan muna. Mambuka hagabeon, hasangapon dohot hamoraon. Sai selamat ma hamu manangihani. Amin. Parjolo hita tama marpamauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala tongtong dope dilehon hita hahipason sahat tu tingki on, dipadaon sian hita angka parmaraan i. Boi ma di na masa nuaeng, dipadaon Tuhanta ma sian hita saluhutna i. Jadi songon i do di hamu angka raja ni hulahula nami, tulang nami, inang bao nami dison. Pada sude hamu tutu raja ni hulahula nami. Dipatupa hami do sipanganon, i ma sipanganon na tabo na laho panganonta tu joloan ni ari on, lumobi di hamu angka raja ni hulahula nami. Asa anggiat tu angka na mangihut on, angka silas ni roha di hita, lumobi di na marhulahula na manganakhon. Tung songon i pe nuaeng sipanganon na boi tarpatupa hami laho panganonmuna angka raja nami, hulahula nami dison, ndang na marholit hami, ndang na martois. Palias ma i di angka na martois. Asa anggiat tu angka na mangihut on horas hita di na marhulahula na marboru. Tung songon i pe nuaeng sipanganon asa dohonon nami ma i songon nidokkon ni ompunta sijolojolo tubu. Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon na boi tarpatupa hami, sai hurang ma di hita saluhutna pinatima. Boti hami angka tulang. Mauliate ma tutu di Tuhan, di ari na uli on, di ari na uli on, mata ni ari on. Boi hita marpungu di bagas ni lae nami dohot iboto nami. Hahipason hita di joloan on. Pas ma hita saluhutna. pinatupaMuna. Nunga bosur hami manganhon dohot minum aek sitiotio. Hipasna ma hamu tutu na pasahathon. Songon i ma hami na manganhon, songon i tutu ditaringot dengke sahat dengke sitiotio na hupasahatnami tu hamuna pamoruonnami. Tung pe songon i dengke na boi hupasahatnami. Ndang na marholit hami, ndang na martois hami. Anggiat ma tutu tu ari na naeng ro di angka las ni roha boi mago songon i boi pasahatonnami tu hamuna saluhutna. Botima. Uli do di hamu angka dongan nami nuaeng di na ro hamu mamboan sipanganon di bulu-bulu. Na panganon nami pargellengonmuna di tangiangmuna i, raja nami. Ulang. Anggiat ma tutu mardalan i marbinege di Amanta Debata di tangiangmuna i. Lumobi di angka ianakhon nami na tinubusmuna i, jolma na bisuk i tutu tu bulan ni ari on. Jala jolma na pistar i tu ari na mangihut. Jala penteng saur matua, jala martidoron anak i, martidoron boru, ari na mangihut on. Asa tamba las rohanta, boti hami angka tulang. Ipahat ma on, mangido di tutu on, atuan pamandu dan mau tutu on, tutu on, botima. Ima tutu tapasahat angka pardenggan basa i di ari na lambok on, di parnangkok ni mata ni ari on. Sai anggiat ma tutu di ari na ari on, hipasna hita saluhutna. Tarlumobi ma tutu tu amang dohot tu angkang na mangopoi sibaganding tua on hita tutu. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, tu hipasna hamu hatubuan ni ari na magodang on tu joloan ni ari on. Jala siganjang umur, marbisuk sian Tuhanta i. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, tu hita saluhutna pinompar ni ompunta. Sai dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Dilehon angka hahipason, angka ganjang ni umur, pansarian. Marbisuk angka ianakhonta tu joloan ni ari on. Jumpang angka na niluluan ni anakhonta tu joloan ni ari on. Jala tu hipasna ma hamu angkang maningani sibaganding tua on, botima simanonna. Ma di Tuhan, mauliate ma di hita boi hita marpungu apala di tingki on. Di bagasan tingki on tung mansai las situtu do rohanta di siala ulaon las ni roha di kakak dohot di ama. Ba sai anggiat ma tu hipasna hamu mangingani sibaganding tua on, tu lam tu tiur na angka pansarianmu, tu lam tu martinodohon anak, martinodohon boru, gelleng taon. Ba sai marsitangiangan hita angka amang, asa lam tu tiur na tongtong pansarianta saluhutna, tu lam tu sehatna hita, tu ganjang na umurta. Ba songon i ma hata sian ahu, botima. Sampai dongan. Inanami, Marpungu nang di bagasan martua. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta di bagasan botari on. Di bagasan mata ni ari. Ima di na mangingani sibaganding tua, ibotongku Sombudan on. Itongku, bapak ruhut dohot bere suhut dohot amaingku dohot paramangku. Anggiat ma ito tu joloan on gabe parnyaman ni bebere na mamorang ma on. Bagas ma on ito. Gabe ma bona kredit i tu joloan on. Las ma itongku dohot bere, tamba las ni roha, martudu boru ma i paramangki tu joloan on. Bongos ma di hansing-hansing na bagas ma on ito. Las ma ingani on. Inganan ni saurmatua ma ingani on. Ito, eda, molo tung pe ndang adong ro hita pinompar ni natorasta. Asa torop do hita na di tonga Tuhanta, 12 hita na martuduhon. Alai diboto ibotongku do dohot edangku situasi na masa di bagasan tingki on, sima na masa di portibi on, corona. Anggiat ma tong tu joloan on sai dipangido Tuhan ma pangidonta, sai dipasohot ma angka na masa on, asa boi masitopotan angka na martinodohon, angka na markeluarga, angka na marsingiri do na masa di bagasan na 2 taon on. Alai gomos ma hita mangido tu Tuhan i ito, eda nang hamu sude saluhutna angka natoras nami. Asa anggiat tu joloan on hipas hita dipasupasu Tuhan, dao ma angka parsahiton, lumobi na masa na di portibi on. Sebenarna ningki do rohangku ito. Paribanku pe na adong do siporon, alai ala tong sehat, antong bawa, antong ma sehat ibana, asa anggiat tu joloan on adong, molo adong angka parpunguanta boi hita marpungu sude pinompar ni natorasta. Hipas ma ho ito, eda dohot paramangku dohot anggingku Sikiran. Ganjang umurna, lam mangingani bagas ma on da ito. Ro ma angka rejeki mangganti angka na mangoloi. Ba hipas ma hamu mangingani on, hipas hita saluhutna. Mauliate ma da hamu angka hulahula nami, angka iboto nami, nantulang nami, hipas ma hita saluhutna, boti ma. Tuhanta mangadohon hita. Tong do hita hipason. Hita marpungu di bagasan. Ima bale-bale taon. Mamilih abang di bangku. Padahal kita tong martua Debata. Tangiangta, sisada tangiang hita na di pangarantoan dohot na di bona pasogit on. Asa anggiat tong ari na mangihut on di angka, di hita saluhutna, di angka na marhahamaranggi, ditongos Debata di hita, hita siganjang umur. Lumobi angka ianakhon na nipalehon ni Tuhanta tu ompunta, jolma na bisuk i tong ari na mangihut i. Jadi mansai las roha abang. Di batu bawa abang ima di dalam rohangku bagas baganding tua on. Jala sisada tangiang hita, anggiat ma tutu si baganding tua on mangkirap sian na dao ma antong annon, manjou sian na jonok, di angka pansamotan, di angka pansarian, lumobi manang di hagabeon i. I do i tangiangta abang. Mansai las roha tutu asa tong ari na mangihut on di na ro hulahulanta mabuan ulos siguntor rambu i. Asa anggiat tutu tong ari na mangihut on, torop ma angka pinomparna tu buan, las tu buan dohot dengke simudurudur. Asa anggiat tong ari na mangihut on, hulahulanta i. Tong ari na mangihut on, punguan anak ho abang, punguan boru. Dengan ni anak na marong di ampuanta. Jala jolma na bisuk, jolma na pistar tong ari na mangihut on. Songon i pe nuaeng asa hami abang, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu da abang da. Boti hami. Debata, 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 hita tu Tuhanta, andigan do di hamu anak nima, di pingkiran, di las ni roha. Ima di na mangingani sibahen tuamuna on, anak paronggan dohot pahompuon nai. Asa Tuhanta ma di hamu, di anak, di boru. Sai matua ma anak nima dohot parumaen dohot pahompuon nai sibahen tuamuna on. Dohot di anak nima dohot parumaen. Na songon i ma pande nami. Mansai las roha nami, hamu pande nami, na i ma na mandei, di anak on. Dia ma di Tuhanta di hamu. Gogo, saran, di na mambuka hamu, ulak ni on. Pabisuhi Tuhanta ma hamu. Mansai las rohangku mereng hamu angka pande nami. Denggan do hubereng, dilehon hamu kunci tu anakkon, ima na mambuka. Dilehon Tuhanta ma kunci tu anakkon, kunci ni sihaholongan, kunci ni hagabeon, kunci ni hagabeon. Mauliate ma tu hamu, tu na borhat hamu, tu jabu na pinadamu on, na pinadamu on. Dipasna ma hamu, dipasna ma hamu, dipasna ma hamu. Ima tutu. Tutu tapasahat ma siala hita, siala manghahipason hita. Bagas partangiangan ma di hamu. Jadi di nongos Tuhanta ma di lae hahipason. Sabanina do ditambai ma angka dakdanak di angka dongan ni angka paranak. Songon i di angka na ulahan ni sadari on, na mandei bagas sibagas on. Tung adong pe angka sala na hubaen hami, husengaja hami manang husengaja hami. Coba jari-jari, pasang jari simanjujung tu hamu. Salpu ma hita asa buat angka pasu-pasu dapot tu tingki na mangolu. Songon i pe hata na jempek na boi hupasahat hami sian pande. Hita berdoa. Tuhan, Tuhan, kasih roha. Songon i do tutu, di tulang, di tulang, di tulang, di tulang. Ro pe ahu tu hamuna on, hulahula, tu dongan, pande, sumuna. Naung, tung pe adong angka na hurang lobi, na sai laon. Pangalangka, pamberengan, pamberengan. Di dua menit, saudara. Sisampun ma hita, hamu, hami, pandemuna. Tulang on, dan tu pasna dan tu Hura, keadaan sidalanan nami, di domu karejo manang aha karejo nami di bulan on. Songon i ma, angka sonari, songon i poi bagas muna on. Jadi, karena melihat darat ma, jadi, sibagas, sibagas hagabeon ma di hamu on. Songon i pe, saotik, Las ma rohamuna, ima hata hutangiangku, horas ma hamu, tulangku, nantulangku, tu joloan on, tung pe borhat hami mannongan, rohangku ma songon hata ni situatua, na horas tano-tano, roging ma siranggongan. Di badanta ma tongkin nari, padaodao, tulang, nantulang, rogingta ma luhut masiranggongan, siruk lima. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi hita hahipason di bagasan tingki on. Ima na laho mangokoi, Bapak Migren, Bapak Migren. Nian saleleng on, hubereng do sian partukangonta dohot angka sehari-hari, ndang adong dolang, dolang. Jala denggan. Pe songon i do nangkaning adong angka pangkataion, nang pangalaho, nang pangalengan, sampulu ma hita sian. Jadi, di tingki on, borhat ma hami annon, sian ma bagas muna on, sibaganding tua muna on. Hot ma di baju-bajuna, gomos nang di rasing-rasingna, tubu nang di rahur-rahurna. Asa gabe parmaen dakdanak ma on. Dohot inganan ni angka na matua, saur matua. Hamu pe mangingani jabuna on. Sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka hahipason dohot angka hagabeon. Taon i nian songon on. Jadi hami hita jadi songon. Jadi songon i umpama. Jongjong ma ninna di dolok ni Purba Sinomba. Jadi panamparan. Di na mangingani sibaganding tua-muna on. Huhut ma matua dihadiangi angka pomparan. Tangkas di jabu suhut, bona. Tangkas ma hamu maduma dohot mamora di na mangingani sibaganding tua-muna on. Sahat horas tu na gabe ma hamu na mangingani sibaganding tua-muna. Huhut ma didongani. Anggiat ma tutu lae, ganjang ma umurmu lae, ima di na mangingani sibaganding tua-muna on. Oto-oto. Sai tu bisuk ma angka beremu be, na mangingani sibaganding tua-muna on ito. Mauliate ma, sahat parjolo tu Tuhanta pardenggan basa i di bagasan tingki on di parnangkok ni mataniari on. Ima di na mangingani sibaganding tua-muna on hita di bagasan tingki on. Asa hot ma tutu di batu-batuna, momos di hansingna. Asa hatubuan ni anak, hatubuan ni boru ma on sibaganding tua-muna on tu angka na mangihut tinoloan ni pahompu na dua on. Sai anggiat ma tutu hipas ma hamu di na mangingani sibaganding tua-muna on. Ida Tuhan di hamu silas ni roha tu angka na mangihut. Asa manjou ma sian na jonok, mangkirap sian na dao di angka pansamotan tu angka na mangihut on. Asa tongtong ma Tuhanta na mangaramoti hita. Di dia pe pardalananta, aha angka siulaonta, dipasupasu Tuhan ma saluhutna na niula ni tanganmuna tu angka na mangihut. Lumobi ida Tuhan hahipason, hasiganjang umur ni on pahompungkon. Sai ida Tuhan tambai Tuhanta di hamu hagabeon tu angka na mangihut. Asa boi tamba las ni rohanta tu angka na mangihut. Songon i ma hata sian ahu, Tuhanta ma saluhutna na pasahathon pasupasuna tu hamu saluhutna. Botima songon i ma tu amangboru di pande ni hela dohot boru nami on. Sai tambai Tuhanta di hamu amangboru habisuhon i. Sehat ma hamu di angka na mangula siulaonmuna tu angka na mangihut. Botima. Mauliate ma di Tuhanta di mataniari on, na marselahon, na mangompoi jabu ni tulang pada tingki on. Parjolo tarima kasih sipanganon. Berarti butuh ada suap-suap. Karena bos hami manganton bangsa na patu-patu. Songon i do tarima kasih. Atau rampung nasi sini lae ito. Songon i pe, ini sudah terbaik kami. Las ma roha ni ibana, las ma roha ni ibana manjalo i. Tarima kasih sibaganding tua-muna on, masih pas ma hamu tu mangingani on. Karena ni kadadana kon, karena Tuhan mangingani on, tak tu hari ini ro. Ma, sahat ma sibaganding tua-muna on ingani hamu, sahat ma horas, sahat ma gabean, botima. Parjolo sahali pinuji pinasangap ma Tuhan. Di arian na lambok on di parnangkok ni mataniari. Mansai las roha di ari na uli na denggan on. Di na mamongoti sibaganding tua ni lae nami, iboto nami dison. Anggiat ma tu tingki ari na ro sibaganding tua on mambuat tua ma on di hamu. Hipas hamu mangingani sahat hamu tu na saur matua. Habobongot ni na uli, habobongot ni na denggan ma di hamu tu joloan ni ari on jala muna. Marhite tangiang nami. Mansai las roha lae di ulaonta di ombas on. Anggiat ma tu tingki ari na ro marhite naung tabongoti sibaganding tuamuna on, ditambai Debata di hamu hahipason, gogo, bisuk, tiur ni angka pansarian pe tahe. Tongtong ma i dipasahat Debata tu hamuna. Asa anggiat tung adong patupaonmuna laho painuinuhon berenami dua halak on di tangiangnami tu Tuhan i. Anggiat ma sibaganding tua on hatubuan ni anak ma on angkup ni berengku siduadua on. Jala i do pangkirimannami, jala i do tangiangnami tu Tuhan i. Dipasna hamu mangingani. Parmeamanan ni dakdanak na sahat tu na saur matua ma on. Parmeamanan ni na matua ma on. Jala ingananmuna martangiang ma on manjalo pasupasu sian Tuhan i. Asa anggiat tedek jala dipulu roha ni Tuhan pasahathon pasupasuna tu hamuna di bagasan tedek ni roha ma laengku dohot ibotongku di bagasan sadari on marhite naung taompoi tabongoti sibaganding tuamuna on. Anggiat ma marhite di tangiangnami tiurna pansarianmu lae dohot ito. Asa marganti naung adong i, i ma na pinatupamuna laho paulihon pajongjongkon sibaganding tua on. Asa hot ma on di batubatuna, hansing ma on di hansingna. Hot ma hamu marhaporseaon tu Tuhan i. Ai Ibana do mual di pasupasuna. Nasa na pinarsinta ni rohami lae dohot ho ito, dipasahat Tuhanta ma i marhite tangiangnami. Asa anggiat tu tingki ari na ro martambatamba las ni rohanta, martambatamba las ni rohamuna. Ba songon i ma hata sian laengku da. Asa dohononku ma songon i dok ni hata ni na tuatua. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat tabongoti sibaganding tuamuna on. Asa leleng ma hamu mangolu, sahat ma hamu horas, sahat ma hamu gabe, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Songon i ma tu hamu laengku dohot ibotongku nang kabarku. Suang songon i ma nang tu hamu pandenami. Mansai las rohanami mulai dung dipajongjong dipandai hamu bagas ni sibaganding tua ni laenami on. Mansai hipas gopas do hamuna. Jala mauliate ma di Tuhan. Dipadao do sian hamuna pistikpistik. Dipadao do sian hamuna angka parmarahan. Anggiat ma marhite tangiangnami tu tingki ari na ro, di na mamandai angka pande ni angka dongan pe hamuna, manang dia pe diula hamuna, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Marhite tangiangnami, anggiat na tung adong borongan dapot hamuna udut ni naung dipande hamuna bagas ni laenami on. Horas ma hamu pandenami, molo tung muli pe hamu pandenami sian bagas ni, sian sibaganding tua ni laenami on, muli ma hamu di bagasan las ni roha. Bongot ma hamu tu bagasmuna marhite dame na sian Tuhanta i. Jala Debata ma tongtong na mamasumasu hamuna. Botima. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Mandok mauliate tu Tuhanta Debata, ala hasidohot ni rohana tongtong boi hita marpungu di bagas on. Ima tutu na mamasuki sibaganding tua on hita. Sai anggiat ma tutu ditangiang Tuhanta tangiangmuna gabe bagas na martua on, inganan ni dakdanak na magodang, jala inganan ni inganannami na sahat saur matua. Tung songon i pe nangkin panjangkonnami di hamu sude angka hulahulanami, itongku, edangku, natuatuanami, nang angka angginami, hahanami, las ma tutu rohamuna. Tung songon i pandenami, mauliate ma tutu di hamu, ala hipas do hamu na mamatei bagasnami on. Sai anggiat ma tutu bagas na martua on di hami. Molo tung adong pe angka hahurangannami tu hamu pandenami selama on, di na mangadopi hamu, ba salpu hamu ma sian rohamuna. Molo tung borhat pe annon hamu sian bagas on, Tuhanta ma na mamasumasu hamu, Tuhanta na mandongani hamu. Mauliate ma tu Tuhanta, jala tong pe hita dipasupasu jala diramoti. Boi hita marpungu di bagas on, di bagasan na hipas dohot las ni roha. Boi ma i na mamongoti sibaganding tua on. Hamuna saluhutna, saluhutnami, sintua, anak muda, tuson. Songon i ma nang hamu saluhutna hulahula nami, amang nami, nang pande nami. Marhite ulos sadari on tutu mangido hami tu hamuna, parjolo molo tung adong hurang lobi nangkaning pansarian nami, sai tung ma luat hamu tu bagasan rohamuna. Sai anggiat ma tu angka na mangihut, manjumpang angka haroroan na uli, angka ulaon na denggan, boi denggan sian on pansarian nami di hamuna saluhutna. Hamuna angka hahaanggiku, natorus nami, mauliate ma di hamuna, di haroromuna. I ma di na marbongot sibahen tu hami. Di saluhutna angka tangiangmuna di natuatua nami, amanguda, nang angka anggi nami dison. Sai ditangiang Tuhanta i. Sai marsitangiang hita tu angka na mangihut on. Di hita na tinggal di huta on, kabupaten hita na tinggal di parontoan. Sai Tuhanta mamasumasu hita saluhutna, hipas hita. Jala dipasupasu Tuhanta ma hita, asa anggiat tabaen hita angka tingki pansarian, tabaen hita angka hagabeon i, parisuhon angka hata tu angka na mangihut. Jala boi ma, na ditambai Tuhanta ma di hita holong na sian Ibana i, asa anggiat di bagasan las ni roha hita marsaor di Tuhanta on. Sai Tuhanta ma mamasumasu hita, pomparan ni ompunta saluhutna, na di huta nang na di tano parserahan. Songon i ma nang tu hamuna pande nami. Mauliate ma hupasahat hami tu hamuna pande nami. Siala nunga sintong dipande hamu sibagas tua nami on. Molo tung pe di na hurang lobi di panjangkon nami, di pangkataion, di pansaranta selama na mangandei bagasan hami hamuna, asa di na hurang lobi i sangkot hamu sian bagasan hamuna, sai anggiat angka na mangihut, hami tongtong martangiang tu Tuhanta, sai lam ditambai Tuhanta ma di hamu hahipason bisuk tu angka na mangihut. Sai boi ma ditambai Tuhanta di hamuna angka tingki pansarian. Jala sai dilehon Tuhanta ma angka harorongan hamu tu angka na mangihut, angka sijamamuna. Jala Tuhanta tongtong na mangalehon gogo di hamu, na mangula angka ulaonmuna. Molo tung mulak pe adong sian bagas nami on, Tuhanta ma na mandongani hamuna, sahat hamu tu bagasmu di bagasan hahipason dohot las ni roha. Holan hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamuna pande nami. Sai Tuhanta ma na mamaloshon saluhutna angka pambahenanmuna sahali, i ma pande nami. Songon i ma nang tu hamuna natorus nami, natorus nami, songon tulang Panjaitan nang tulang Rumahole nang angka pariban nami. Di haroromuna on, mauliate ma tu Tuhanta. I ma di na mambongoti sibagas tua hami. Nunga tapatupa ulos sadari on, marhite sipanganon, molo tung songon i dope rupana hami, las ma rohamuna, jala di na hurang lobi nangkaning panjalo nami di hamuna, sai unang ma buat hamu tu bagas rohamuna. Saluhutna angka amang inang, tulang, di haroromuna, di pambahenanmuna, mauliate ma hupasahat hami tu hamuna. Boi ma dipasahat hamu nangkaning dengke tio, dengke sahat. Anggiat ma situtu dipasupasu Tuhanta i, asa anggiat ma di na mangingani bagas on hami, sai tio ma parnidaon nami, tio ma pardalanan nami, tio ma angka pansarian nami tu angka na mangihut. Jala sai anggiat ma dipasahat hamu nangkaning ulos sitorop rambu i. Anggiat ma tutu marsinangi marbinege Amanta Debata marhitehonmuna i, sai dipasupasu ma tu hami tutu na mangingani bagas nami on hami, asa sitorop pinompar hami tu angka na mangihut. Songon i ma di saluhutna angka tangiang na tapasu na dipasahatmuna. Sai anggiat ma tutu marsinangi marbinege Amanta Debata, sai diampuhon ma i tu hami, sai dipasupasuhon ma i tu hami tu angka na mangihut, boi ma di na mangingani sibagas tua nami on. Holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamuna natorus nami, sintua nami, ibana nami, tulang nami, saluhutna nang angka pariban nami. Sai tarbolashon hami, sai Tuhanta ma na mambalashon i tu hamuna. Gabe di hamu hahipason dohot ganjang ni umur tu angka na mangihut. Sai anggiat ma tutu di tangiangmuna dijalo Debata ma i. Sai anggiat sibagas tua on, asa sibuat tuor di hami, asa pangantaran ni anak ma on, parembasan ni boru tu angka na mangihut. inganan ni hami ma on sahat na parmatua. Jala Tuhanta ma mamasumasu tu hami saluhutna. Mauliate ma di saluhutna hata dohot tangiangmuna i. Asa songon na didok ni natuatua ma dohonon nami, aek na marjullakjullak inna jullakjullakna i dibahen tu tabutabu. Di saluhutna hata na uli, hata na denggan, hata pasu, huampu hami ma i martonga ni jabu. Tutu inna duhut, tiotio inna lote. Saluhutna hata pasu dohot hata tangiangmuna i, na dipasahat hamuna tu hami, sai unang mamuba, sai unang mamose. Ima tutu, mardangka inna hariara, marbulung ia situlan. Angka hata pasu dohot angka tangiang na dipasahatmuna, sai sude ma i dipasahat Tuhan. Ima tutu, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaon sadari on, jala nunga dibongoti hami, tabongoti bagas tua nami on. Asi ma roha ni Debata, pasupasu ma hami nang hita saluhutna. Jadi hita mangolu sahat horas jala gabean. Mangampu hatamuna angka ina, amang, ito, anggo dison marasi mampahe na ro mandapothon hami. Mauliate ma di hamuna i. Jadi boan hamu tutu indahan na las nangkin ida dohot hamu amang, dohot dengke simudurudur, dohot dengke sahat, dengke sitiotio. Anggiat ma tutu sahat horas. Anakku dohot parumaenku dohot pahompuku ma inganan sibagas tua na on tu angka tingki na ro. Songon i muse ulos na ganjang dohot labu na gunamuna i. Horasna ma ibana, anggiat ma tutu manompi anak, manompi boru i di anakkon dohot parumaenku tu angka tingki na ro. Ibu ma pinuru anak muse pahompunta on da eda da. Ia Tuhanta ma di hita sude na tapangido i. Molo hata pangampuon pasupasu ma dibaen anakku nangkin i. Tapi mulak di hamu ma sian bagas on, tinggal hami dison, martangiang hita, Tuhanta ma na mardongan hita saluhutna, diramoti ma hita di saluhut angka ulaonta. Siusuhon nami tu hamu saluhutna da ito. Pasupasu hami. Tanda saya. Pasupasu hami. O Debata nami, sai sondakhon bohimi tu na pungu sude. Hata ni Debata mandongani hita. Tarlumobi ma i di lae nami dohot iboto nami dison. I ma na tarsurat di surat si Nehemia 2 ayat 10 songon on. Ai las ni roha mida Jahowa do, i do haroroan ni gogo tu hamuna. Ai las ni roha mida Jahowa do, i do haroroan ni gogo tu hamuna. I do sahatna. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate Tuhan, pujiannami ma di Ho. Dirajumi rohanami do Tuhan, godang ni pasupasumi na pinasahatmu tu hami saluhutna. Boi hami marlas ni roha di manogot on, di parnangkok ni matanari on, marhite ulaonnami, i ma di na mamongoti baganding sibaganding tua ni laenami dohot ibotonami. Mansai las rohanami Tuhan, dipanumpakmu do i saleleng on marhite pandenami. Boi singkop dipandei nasida Tuhan sibaganding tua on. Jala boi hubongoti hami di bagasan tingki on. Jala nunga hubongoti hami Tuhan sibaganding tua on. Bongot ma Ho Tuhan tu bagas on. Herbanghon tanganmu na marmulia i Tuhan. Mamasumasu laenami, ibotonami nang berenami pe na mangingani sibaganding tua on. Asa baenonmu Tuhan bagas on, bagas pangalapan pasupasu, bagas partangiangan, bagas hatutubuan ni anak, hatutubuan ni boru, bagas parmeaman ni dakdanak, na sahat tu na saur matua, jala inganan ni angka na matua. I do na huhalashon hami di bagasan tingki on Tuhan. Jala i do tongtong na hupangido hami sian Ho. Asa anggiat Tuhan, di laenami, ibotonami nang berenami pe, di na mangingani bagas sibaganding tua on, Ho ma tongtong na mangalehon hahipason, na mangalehon hagabeon, na mangalehon torang ni pingkiran, na mangalehon tiur ni pansarian pe, Asa anggiat Tuhan, marlas ni roha laenami ibotonami laho mangingani bagas sibaganding tua on. Suang songon i ma Tuhan di pandenami, mansai las rohanami. Nunga dipandei nasida bagas on Tuhan. Asa baenonmu Tuhan baganding situa on hot di batubatuna, hansing ma nang di hansingna. Jala suang songon i da pandenami Tuhan. Lehon di nasida hahipason. Lehon di nasida di na mandei angka pande bagas ni angka dongannami pe tu tingkian on. Molo tung muli pe nasida saonari Tuhan di bagas sadari on, pamuli ma nasida Tuhan di bagasan las ni roha. Pamuli ma nasida Tuhan di bagasan dame dohot holong na sian Ho i. Jala pasahat nasida Tuhan tu bagas nasida marhite las ni roha dohot dame. Tuhan Debata Jahowa Amanami, di bagasan partingkian on Tuhan mansai mabonosan do hami marhite sorimago Covid-19 na masa di portibi on. Alani i do Tuhan marhaposan hami tu Ho, na salpuhononMu sian tongatonga ni portibi on, jala padaoonMu sian hami saluhutna. Asa anggiat unang mabonosan hami Tuhan mandalani ari-ari ni ngolunami. Alai molo tung masa pe i Tuhan, lehon di hami hagogoon laho manaluhon i saluhutna. Tuhan Debata Jahowa Amanami, di bagasan parpunguannami, di las ni rohanami di tingki on Tuhan, dipatupa laenami ibotonami, suang songon i nang hulahula pe Tuhan, sipanganon naung sun huparsodiahon hami. Dalannami mangido sian Ho do i Tuhan, asa pasupasuon sipanganon i mangkorhon gogo ganup tu pamodangnami. Jala lehononMu Tuhan ali ni i tu laenami suang songon i nang tu hulahula na patupahon sipanganon i. Asa lehononMu sinur na pinahan gabe ni na niula tu tingki na ro. Marhahipason hami saluhutna Tuhan laho mamanganhon i. Tuhan Debata Jahowa Amanami, molo pe Tuhan saat on naeng mardomu sirang hami sian bagas on, Ho ma tongtong na mangaramoti hami. Asa di bagasan las ni roha dohot dame pajumpa hami dohot keluarganami. Suang songon i ma Tuhan di laenami ibotonami, nang saluhutna pe pamoruonnami na tinggal di huta on. Di bagasan pangaramotionMu do pasahatonnami nasida. Asa Ho tongtong na mangaramoti jala na mamasumasu nasida. Tarlumobi ma nang di laenami dohot ibotonami na tinggal di bagas on. Pos do rohanami di Ho Tuhan, na oloanMu tangiang dohot elekeleknami on. Holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Di ginjang ni saluhutna Tuhan pangidoannami, mardosa do hami saluhutna Tuhan. Urasi hami Tuhan sian hadosaonnami i. Asa tama hami digoari gabe ianakkonMu. Jala tama hami Tuhan manjalo asi ni rohaM, i ma pasupasuMi. Holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Horas ma hita saluhutna.